buka nih. Adik buka ya. Umi buka satu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Apa ini? Apa ini? Kue adik. Senang? Senang ya? Ini kue adik juga. 2, 3, 4. Ini pasta. Iya. Buka. Adik mau buka rasa ini ya? Baca doanya, tangan kanan sayang. Baca doanya. Bismillahirrahmanirrahim. Makan. Sedap. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam. Nah, kita buka lagi ya. Yang kedua. Nyam nyam nyam. Ini kita ada apa di sini? Kita buka. Ini ada. Ini apa namanya? Puding. Puding adik. Iya. 1, 2, 3, 4. Mana sayang? Buka lagi. Ini kita buka ya. Iya. Yang terakhir kita buka. Buka anak. Bantu Miss ya. Bantu. 1, 2, 3. Ini yang ketiga, kita beli apa ini? Ini kita ada beli sup untuk adik. Sup belum dimasak. Ini sup mie ayam ya. Ini sup mie ayamnya juga ada 2. Ini sup mie daging. Hore. Alhamdulillah. Masya Allah. Semua makanan untuk adik. Nih. Makan lagi sayangku. Makan lagi. Baiklah semua teman-teman, ini adalah makanan stok untuk anak aku yang namanya Ahmad Wais. Dadah, bilang dadah. Assalamualaikum sayang. Kita masak hari ini. Oh ini bukan sup nak, ini roti adik ya.